Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Эвелина, ӕмӕ та уын цыбырӕй радзурдзынӕн ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Дзӕуджыхъӕу бырӕттӕй байдзаг, уымӕн ӕмӕ нӕ горӕты сити-менеджермӕ фыдынд кӕсы, уынгты кӕй лӕууы брондӕттӕ. Афтӕ зӕгъы, стыр горӕты сӕйраг уынгты, дам, ахӕм бактӕ нӕ лӕууы. Фӕлӕ зӕгъӕм, ӕркӕсӕм мӕнӕ Францийы, Великобританийы, Китайы кӕнӕ Чехийы уынгтӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ брондӕттӕ дӕр рӕсугъд фидауынц. Мах горӕты сӕргълӕууӕджы дӕр ничи хъыгдары ахӕм бактӕ сӕвӕрын, ӕмӕ уӕд йӕхи ӕмӕ мах цӕстытӕ дӕр рӕвдаудзысты. Фӕлӕ адӕмӕн дзурын, цӕмӕй сӕ бырӕттӕ уынгмӕ хӕссой ӕрмӕст нысангонд рӕстӕг, куы сӕм фехситт кӕной, уӕд. Ӕмӕ сӕ куы нӕ фӕнда, уӕд та сын сӕ хӕссын кӕнын ӕндӕр сыхмӕ калынмӕ. Уый кӕд цӕрджытӕн ӕнцон нӕу. Нӕхӕдӕг ӕй уынӕм, ахӕм уагӕвӕрд цӕм ӕрцӕуын кодта, уый. Уӕддӕр нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Меняйло хӕслӕвӕрдтӕ дӕттын цас уарзы, уӕдӕ куыд адмирал нӕу? Мӕнӕ та къуырисӕр аппаратон ӕмбырды дзуапдӕттӕг ведомствотӕн хӕс сӕвӕрдта, цӕмӕй ног азы бӕрӕгбӕтты рӕстӕг ӕхсӕнадон транспорт ӕнӕуый куыд фӕцӕуа, афтӕ нӕ, фӕлӕ нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ куыд цӕуа. Хъуамӕ, дам, адӕм уазал бирӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсой сӕ маршруткӕтӕм. Стӕй ма аппаратон ӕмбырды экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр фехъусын кодта, республикӕйы сӕхимӕ кӕй ӕрцыдысты ахсджиаг продуктыл ӕргътӕ, фӕлӕ сыл цыдӕр нӕ зыны. Зӕгъӕм, ацы аз стуры фыд фӕзынаргъдӕр ис 15 процентыл. Карчы фыд 17, царв 12, 16 процентыл, ӕйчытӕ 15, ссад 13, дзул 10, уырыдзы та 30 процентыл. Къабуска та фӕзынаргъдӕр суанг фондз хатты. Парти «Единая Россия» фракцийы ног разамонӕгӕй равзӕрстой республикӕйы парламенты депутат Виталий Назаренкойы. Раздӕр уыцы бынат ныууагъта Артабайты Тимур. Цӕмӕ, уый мӕмӕ гӕсгӕ уӕхӕдӕг дӕр хъуыды кӕнут. Хӕстӕгдӕр дыууӕ азы фӕндӕгтӕ цалцӕгӕн нӕ республикӕ Уӕрӕсейы хицауадӕй райсдзӕнис 140 милуан сомы. Фӕндӕгтӕн ӕхца исӕм ӕмӕ исӕм, фӕлӕ уӕддӕр хуыздӕр нӕ кӕнынц. Уӕлдӕр тӕрхондоны та ацыдис Цъыккаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл апелляцитӕм ӕркаст. Афтӕмӕй аххосджын Ситохты Сослан бахъаст кодта, цӕмӕй тӕрхондон ногӕй лӕмбынӕг ӕркӕса видеоӕрмӕджытӕм. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм хъӕуы ӕркӕсын бӕстондӕр, бирӕ бӕлвырдгӕнӕнтӕ, дам, дзы нӕ федтат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тӕрхондоны коллеги йын йӕ курдиат аиуварс кодта ӕмӕ йыл не сразы. Дыццӕджы изӕрӕй Ручъы туннелмӕ хӕстӕг блокпостыл рацыдис зӕй. Йӕ быны фесты фондз ӕфсӕддоны, дыууӕйы дзы фервӕзын кодтой, ӕртӕйӕ дзы фӕмард сты. Нӕ республикӕйы сӕйраг елкӕтӕ ацы аз дӕр байгом кӕндзысты нӕ бӕрӕгбоны концертӕй, уый фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы администраци. Фӕлӕ ӕнкъард ма кӕнут, дыууӕ къуырийы дӕргъы горӕты уыдзӕнис алыхуызон ирхӕфсӕн ярмаркӕтӕ, каток, митын дадайы хӕдзар ӕмӕ ӕндӕр бирӕ цыдӕртӕ. Ног азы кой скодтам ӕмӕ ма уын радзурон Цӕгат Ирыстоны хӕхты Ног азы бӕрӕгбон арвитын кӕй кӕндзӕнис 11 минӕй суанг 30 000. Ахӕм ӕргътӕ цыма Дубайы дӕр нӕ вӕййы. Ацы аз кӕронмӕ Цӕгат Ирыстоны хӕдзӕрттӕ райсдзысты вдай сидзӕры. Ныридӕгӕн сӕ райстой дӕс адӕймаджы. Уый нын фехъусын кодта республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрад. Нӕ республикӕйы ӕрхӕццӕ ис кӕрон коррупцийӕн. Меняйло бабар кодта саразын ведомствоты хсӕн кусӕг къорд. Йӕ сӕйраг хӕс уыдзӕнис сӕхи мидӕг гӕртамисджыты бӕрӕг кӕнын. Ууыл мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, кӕд та нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам вӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграммы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!